Un pueblo entero empezó a escuchar un sonido que nadie más podía oír. Ocurrió en Nuevo México, Estados Unidos. Se conoce como el zumbido de Taos. Era un ruido grave, constante. Aparecía de noche. Antes de seguir, ¿qué harías si un sonido no te dejara dormir nunca? Solo algunas personas podían escucharlo. Los instrumentos no lo detectaban. Provocó insomnio, dolores de cabeza, ansiedad extrema. El sonido nunca se explicó del todo. Sigue apareciendo y nadie sabe de dónde viene. Suscríbete para más casos impactantes.